ndaza hano nze mu application yanjye nze mfungure CapCut. Nimara kuyifungura urabona hano baraza guhita bakwereka ahanditse new video, hari ahanditse edit photo, kuko iyi ngiyi ishobora kweditinga amavideo ndetse ikeditinga n'amafoto. Ndakanda aha ngaha handitse new video, nimara kuhakanda urabona ko baraza guhita banjyana mu mavideo. Nibamara kunjyana mu mavideo urumva nshobora guhitamo video nshaka, ariko njyewe ndashaka kubanza gukoresha amafoto kuko ndaza gukoresha video ndetse n'amafoto, ariko ndashaka gutangira ku mafoto. Ubwo rero biransaba yuko ndajya kuri Instagram ngakuraho amafoto yo nshaka. Nandikemo Instagram, ubundi nze uko ndashaka gukoresha amafoto ya iShowSpeed. Aha niho nshaka gukura amafoto yo gukoresha. Reka nze wenda nk'iyi ngiyi ndayirya screenshot, kuko video ngiye kweditinga ijyanye n'ibi ngibi bya iShowSpeed. Iyo ni screenshot ya mbere yo nshaka gukoresha, n'iyi ngiyi nayo ni iya kabiri yo nshaka gukoresha. Iyo ndayifata, iyo ninyivaho ndajya no kuri iyi ko ndashaka gukoresha izi screenshot zose. Ubwo maze gufata screenshot eshatu, reka ndebe yuko hari indi ya kane yo nakoresha. Iyi nayo reka nyitware, nayo urabona ko ari iya iShowSpeed. Sasa izi zirahagije kuba nazikoresha. Izi ninsoza kuzikoresha ndaza guhita nza hano nsubire muri CapCut n'ubundi. Ubundi nze hano handitse new video, nze hano kuri photos, ubundi mfate amafoto yose yo nshaka gukoresha yose nyaselectingire icyarimwe, nkanda aha ngaha handitse add. Urabona ko ya mafoto yose yamaze kuza. Amafoto noneho namara kuza ndahita nshyiramo sound yo nayirekodinze bisanzwe. Naje hano nkoresha record. Izi ngizi zikorana na phone, ariko iyo utayifite wajya kuri Play Store ukayidownloadinga. Ubwo ndasubira kuri CapCut kugira ngo nshyireho rero iyi sound. Ndaza aha ngaha handitse audio, nimara gukanda handitse audio ndaza aha ngaha handitse sound. Urabona ko aha ngaha ushobora kurikodinga ibyo ushaka gushyiraho, wabirekodinga ugakanda aha ngaha kuri record, ariko kubera ko ngewe namaze kurikodinga mbere yuko ntangira, ndaza aha ngaha kuri sound. Ningera kuri sound baraza gutanyeka sound zigiye zitandukanye zo nakoresha, ariko ngewe ndashaka gukoresha izo narekodinze zanjye bwite. Ndakanda kuri aha ngaha handitse kuri aka gafayiro, ubundi nganda aha ngaha handitse device. Urumva sound ushobora kuyikura muri video extract audio from video extracted. Aha ngaha ni izo noneho warekodinze bisanzwe, nizo narekodinze bisanzwe. Urabona zifite iminota 12, 15, 19, ubundi nshakemo za zindi zo narekodinze kare. Turi tariki ya 22 ukwezi kwa 9 umwaka w'ibihumbi 2025. Reka bahaye ikaze kuri YouTube channel yanjye, ubundi mbereke ibintu twikorera. Sasa dutangire. Nimukore subscribe kuri YouTube channel yanjye, ubundi mbereke utuntu twikorera. Numva ndimo ndagenda numva iyo nshaka gukoresha. Aha rero ndi kumva izo nashaka gukoresha ntazirimo, kandi niba ntazirimo nta bundi buryo dushobora gukoresha. Nimba nta bundi buryo rero dushobora gukoresha, urabona tujya aha ngaha kuri extracted, nta zabaye extracted, n'aha ngaha nazo ntago zirimo kugaragara.
izo twarikodinze. Icyo rero ubwo turaza gukora turagenda tuzirikodinge bundi bushya. Ubwo kuzirikodinga kugira ngo zijyane n'aya mafoto rero ndaza ahangaha handitse record. Ahanditse record ndaza guhitamo akanda. Nkanda ahangaha handitse tap. Reka mbahaye ikaze kuri TJP Media aho muzajya mukurikira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ngira ngo murabizi yuko iShowSpeed ari gupanga kuza mu Rwanda. Amaze iminsi ari kuzenguruka muri Afurika ndetse maze kujya mu bihugu bitari bike nubwo byose atarabisoza mu bihugu 20 yavuze ko azazengurukamo muri Afurika. Ashobora kuba agiye nko mu bihugu, amaze kujya nko mu bihugu nk'icumi. Kuri uyu wa gatandatu nibwo bivuga ko iShowSpeed azaza mu Rwanda. Tugiye kurebera hamwe amateka ya iShowSpeed, ibyo yagiye akora ndetse n'ukuntu yagiye azamuka kugira ngo agire abantu benshi bamukurikira kuri live streaming. Akoresha YouTube, akoresha Twitch n'izindi mbuga zitandukanye zishobora gutuma umuntu akora streaming, ndetse agira na YouTube channel ashyiraho video zisanzwe zitari iza live streaming. Yagiye ahura n'abasitari batandukanye harimo ba Cristiano, MrBeast ndetse n'abandi benshi cyane, ngira ngo mugenda mumubona ibyo yagiye akora. Yamamaye rero bitewe n'uko yakoraga content za gaming, ariko ukuntu yari actingaga, ukuntu yishimaga, ukuntu yameraga iyo yabaga yatsinzwe cyangwa se yatsinze. Byose ugiye kubikurikira muri iyi video uyirebe kugeza irangiye, ndetse uze kwibuka gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ariyo TJP Media. Okay, ngira ngo mumaze kubona ko nsoje kurikodinga. Iyo umaze kurikodinga rero tuza hano ukongera volume. Ngira ngo murimo murareba step zose ndi kugenda mbikoramo. Iyo umaze kongera volume ubwo rero ushobora kuza kumva. Reka twumve nk'ibyo tumaze kurikodinga. Ibyo rero iyo tubisoje nta kindi dukora uretse kuza tugafata ya mafoto sasa tukajya tuyagira maremare. Urabona nk'iyi ngiyi kugira ngo ihure n'iminota yo namaze kurikodinga. Bihure neza n'iminota namaze kurikodinga, iyi nayo ndayongera. Ngira ngo urabona ko ifoto ahantu nyigejeje. Ibi rero nimbisoza ikiraza kuba gisigaye, ubwo ndaba ngiye gushyiraho video noneho nkuko nabwiye ngo ngiye gutangira. Reka noneho mpite nzana ya video. Kugira ngo nzane ya video ndakanda kuri akantu ko guteranya uri kubona hano. Akantu ko guteranya urabona baraza guhita bangira noneho hari photos na hari video. Ndaza ahangaha kuri video mpitemo iyi video. Iyi video nawe nayikodinze bisanzwe, urabona ko ari screen record isanzwe nakoresheje. Ariko bitewe nuko nshaka ko video itaraza imeze nka za video z'amashoti, ndaza kuza hano subira inyuma ubundi mpite nza hano kuri ratio, ko ndashaka iyi video iraza kuba iya YouTube apana ya TikTok cyangwa se iya gashoti. Ni iya YouTube kandi tugomba gukoresha ratio ya YouTube cyangwa se size za YouTube. Urabona hano hari original, hari TikTok, hari Instagram, ariko twe turahitamo ka YouTube. Urabona ko size ya YouTube ari 16:9. Ubwo rero nimara kwihitamo urabona ko hano haraza guhita hasigara umwanya w'umukara. Kugira ngo umwanya w'umukara uveho ndaza kuza nkande kuri iyi foto ubundi mpite nsa nk'uyizuminga. Izuminge kugira ngo ize guhita yuzuramo hose neza. N'ahangaha naho iyi foto nayo nyihitemo ubundi nayo nse nk'uyizuminga. Ubwo ni nako ndaza gukora kuri iyi ngiyi nayo. Nayo ndasa nk'uyizuminga gutya kugira ngo yuzuremo neza. Hano ndayizuminga kugira ngo yuzuremo neza.
ahangaha ubwo ningeraho icyo ndaza guhita nkora, iyi foto reka nyigabanye kugira ngo ya video nayo ize guhita itangirira hano. Ifoto ndayigabanya nyigarukiriza aha kugira ngo ize guhita ijyana na video neza. Ugomba kumekinga sure ko ifoto na video nta kanya karaza gusigaramo na gato, kugira ngo iyi ngiyi na recording ize guhita ikurikiraho. Ndaza ahangaha noneho kuri ya video nayo mpite nyizuminga. Reka tudatinze mufashe kugenda dukora. Rero nimara kuyizuminga ndahita nongera volume yayo. Reka tudatinze mufashe, ariko aka kantu kabanza kuzamo nimba mvuye ahangaha akantu kazamo ndabanza nkakate. Noneho gukata video, numva aka kantu kahise kazamo kaduhira ndabanza nkakuremo. Gukata video uyikanda ubundi guhita uzahanga handitse sprint. Nimaze gukanda handitse sprint noneho uhita ukanda kuri ako gace ko sprint ihita ikatamo video. Sasa ugakanda ku gace ushaka gukuraho ugahita ukanda handitse delete. Ugahita hasigara yayindi. Reka tudatinze mufashe kugenda dukora amaresearch amwe namwe. Reka tuze nka hano kuri YouTube. Urajya uhita ubona ibyo bagiye. Ndabona nka hano ntabwo iri kwerekana neza ibintu ndi gushaka. Ndakanda kuri video sprinting, ubundi se nk'uwongeye nk'umanura hasi ya video nyikandeho nshaka kureba kugira ngo mbone ibintu ndi gusacinga neza kuri YouTube. Ngo rero nabyo ukuntu bigiye bimeze. Urabona ko iyo nanditsemo bahita banyereka ibintu byose neza. Urabona ko ibintu byose biri kuzamo neza nta kibazo kabisa. Ndabona nahe hose ahantu hose ndi gusacinga uri guhita ubona ko bari kubinyereka neza. Urabona aka gace gasi kwibaza ati ndi gushaka aho ndasoma. Rero noneho hari abantu bari kwibaza ati yawe bizamuke kuri YouTube. Sasa ahangaha reka nkatira ahangaha kubera ko nta bindi bintu mbona byari bikenewe, kuko mfite aho ndaza gusoreza n'ubundi ndayikata kwa kundi naberetse, ubundi akamite nkasiba akangaka kanyuma. Kanimara kugasiba rero urumva maze gukora hafi iminota 5. Ikintu ngiye gukora ngiye gusa nk'umuntu wediting. Umuntu ubwo rero ikintu ngiye gukora ngiye kugenda ashyiramo ama animations. Ariko mbere yuko nshyiramo ibintu by'ama animation, ndaza ahangaha nongere ndi coding akanyuma ko kugira ngo nsoze. Kuri coding akanyuma ko kugira ngo nsoze n'undi naberetse kwa kundi uza ahangaha kuri audio. Namara kuza kuri audio nkaza ahangaha handitse record. Ngiye gutangira kuri coding ko gusoza. Reka ntangire sasa. Ngira ngo rero muribuka neza yuko nk'uko nababwiye Aisha Speed aho azabanza ari muri Stade Amahoro ndetse ari kuri wa gatandatu. Ubwo rero abashaka kujya kumureba mwagenda mukareba, ngira ngo murabizi ko akunda gukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, cyangwa se mugakurikira live ye muri ayo masaha muraza kubibona byose uko bimeze. Wibuke gukora subscribe rero kugira ngo uzajye ubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye kuri YouTube channel yanyu ariyo TJP Media Channel. Naho ubutaha mu yindi video. Live guys. Urabona ko rero maze gusoza, maze kurikodinga ako gusoza. Nuko nguko ngenda nkora zira video zose zo mugenda mubona. Icyo ndaza gukora ndaza kuza hano nongere volume cyangwa se volume. Nimara kuyongera ndahita nzana ya mafoto n'ubundi ariyo nkoresha ndimo gusoza. Ubwo ndaza gukanda ahangaha akantu ko guteranya, ngiye handi kuri photos, ubundi mitemo ya mafoto n'ubundi. Ubwo misemo abiri yonyine.
nimara kuyahitamo rero ndahita nyazuminga kwa kundi kugira ngo agaragaremo neza, kugira ngo nkoreshe size ya YouTube neza. Rero na n'iyi ngiyi nayo ndahita nyizuminga, nimba nshaka aya magambo ariyo agaragara aba ariyo agaragara, ubundi mite iyi ngiyi mite nyongera kugira ngo ingane na ya sound yo na recordings. Urabona ko birimo kungana. Ibi rero iyo birangiye ushobora guhita ushyiraho sasa, ubu ngubu ngiye kugenda nshyiramo amagambo akenewe ndetse n'utundi tuntu mbereka ukuntu twose tugenda tujyamo. Urabona nka hano ndi gutangira ni ukuza nkahita nshyiraho nk'aha ndi gutangira ubwo ikintu ngiye gushyiraho ndaza mpite nandikaho amagambo. Kugira ngo nshyire amagambo ndaza gukanda aha ngaha, uraza guhita ubona nisubira inyuma, akantu ko gusubira inyuma urabona ahantu handitse text. Nimbona ahantu handitse text ndaza kuza hano nande kuri add text. Noneho kubera ko tuba tutazi, abantu benshi usanga batazi gukoresha amafont size, amafont style, amabara bakoresha byose birabagora, uraza ugahitamo aha ngaha, ugahitamo akabara ko wakoresha kugira ngo amabara atakugora. Nk'ubu ngubu ushatse waza ugahitamo nk'iyi ngiyi yanditseho golden. Niyo yanditseho golden urabona nako iza ari text. Iyo text noneho ukaba wayisimbuza, ariko ngiye kubera ko ari TJP Media ndaza nandikemo TJP Media. Ubundi mpite nyizamura hejuru, kubera ko nshaka ko TJP Media izajya itangira ndetse ikagumaho mpaka. Ndaza kuza mpite nkanda kuri aka kantu kavi, nimara kugakandaho noneho kugira ngo urabone ukuntu iraza gutangira, playing, kugira ngo urabone ukuntu TJP Media arimo gutangira, ariko ndashaka yuko iraza kugumaho kugeza birangiye. Rero ndaza nkanda aha ngaha, ubundi njyane gutya mpaka ngeze ku musozo wa video yanjye. Ndakurura gutya, urumva ni ugukanda kuri akantu ubundi ngakurura mpaka leta ngarukiriza aha ngaha, kugira ngo urimo urabibona ukuntu bimeze hose. Ubu kariho, reka nse nk'uplayinga video urebe uko bimeze. Ngira ngo urabibona. Noneho tugiye gushyira animation muri aya mafoto. Ndaza nkande ku ifoto, ubundi mpite nza handitse animation. Handitse animation nko kugira ngo iyi foto itangire in. Urabona aha ngaha hari in, hari out, hari na combo. Ariko ukuntu ushaka kugira ngo ifoto nitangira ukuntu iraza kwinjiramo. Tuvuge ko ngewe ndashaka yuko kwinjiramo nkoreshe wenda urugero nimba nkoresheje slide and enlarge, ariko abantu benshi bakunda kwikoresheresha za zoom. Reka nkoreshe zoom 1, undi nkanda ese nk'uyi playing iyi ngiyi urebe, ngo urabona ukuntu itangiye ya video. Urimo urabona ukuntu irimo gutangira. Noneho mpite nza kuri nari nakoresheje in, reka noneho njye kuri out. Noneho uko iraza kurangiza cyangwa se uko iraza kuvamo, iraza kuvamo hari blur out, hari cross, ni nyinshi cyane ushobora gukoresha, ariko twebwe reka twikoreshereze flash out, kugira ngo urabone ukuntu flash out yo ikora. Uko niko bakora ziriya video zose mubona kuri YouTube, abakora amadocumentary ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ibyo ngibi noneho nibirangira turaza guhita tujya kuri ifoto ya kabiri, nayo tuyikorera animation. Reka rero dukoreshe wenda muri in irimo kwinjira, reka dukoreshe nka zoom flip, kugira ngo urabone ukuntu zoom flip ibizana. Noneho turi gusoza wenda dushobora gukoresha back hole. Reka dukoreshe nka back hole, kugira ngo ubone back hole ukuntu yo ikora. Urumva ni izi zose ushobora kugenda uziheza ama animation yazo. Noneho reka kuri iyi ngiyi ikurikira yo
reka nko kuri iyi ngiyi ikurikira iyi ngiyi dukoreshe muri izi ngizi za kombo. Kombo ni ukuvuga ngo uko byagenda kose, uko ifoto imeze kose igenda gutyo. Reba nk'iyi bounce, reka dukoreshe bounce 1, kuvuga ngo irabouncing rimwe. Kugira ngo uri kubona ukuntu irimo kugenda ifoto isubirayo. Kugira ngo uri kubona uko iri kugenda. Noneho iyo ninyuvaho, reka tujye kuri ya video yacu. Iyi video nayo ushobora kuyohereza animation iraza kwinjiriraho. Reka tuvuge ko wenda igiye kwinjira kuri lock vertically. Kanse nk'uyiplaying urebe. Reka tudatinze mufashe kugenda dukora ama-research amwe n'amwe. Reka tuze nka hano kuri YouTube, urajya uhita ubona ibyo bagiye gushyiraho n'uburyo yasohoka. Ni ukuvuga ngo ni out. Out ubwo ndakoresha blur out, kankoresha yitwa blur out. Uhita ubona ibyo bagiye bamuvugaho. Ninandikamo iShow Speed. Urabona ko bita bambwira ngo American Youth, kugira ngo ubonye ukuntu ahita asohoka. Noneho ibyo nimbivaho, ikindi ndaza guhita nkurikizaho. Reka noneho nkwereke ukuntu bashyiraho kariya kantu ka subscribe. Kariya kantu ka subscribe uraza usa nk'usubira inyuma hano, urabyuka ko twagiye kuri text, noneho tugiye kujya kuri stick. Urabona hano hari add text, auto captions, ushobora gushyiraho n'ama caption cyangwa se ama subtitles. Ndakanda aha ngaha handitse stickers. Ndahita mbona akantu ka subscribe, nkakandeho. Hano kuri reka tujye nko kuri Google, ubundi nkanda aha ngaha kugira ngo nimwemezeho, nkongere nkashyiraho nshaka. Reka nkashyire nk'aha ngaha ariho kazajya kaza. Kugira ngo murabona ko ukuntu ziriya video zikorwa atari ibintu bikaze nyine, nubwo mubona ari video za danje. Ukoresheje iyi CapCut yonyine. Ndetse naho gusoza naho nkahita nshyiraho kariya kantu ka subscribe. Nako ndagafata nkashyiraho nshaka ko karaza kujya. Urabona ko iyi ngiyi ni documentaire nkoze, ndi kuvuga kuri iShow Speed. Urabona ko ni documentaire yuzuye ikoze na neza. Kugira ngo abashaka kureba ukuntu nayo ukuntu imeze, muraza gusubira inyuma murebe, murasubira inyuma muraza guhita mubona uko nagiye mbikora byose. Murasubira inyuma murebe uko iyi video nayikoze. Murabona ko ari documentaire yuzuye, documentaire ifite iminota 5, ushobora gukora n'iminota ushaka yose. Noneho urabona ko namaze kuyisoza, imeze neza. Icyo ndaza gukora, ndaza guhita nkanda nkanditse export. Ubu ngubu naho ndi ku exporting, kubera ko nashaka ku exporting iyi video, none aha ndaba nsubiye inyuma ho gake. Ubundi iyo ushaka gukansuringa ku exporting ukanda kuri akantu ko gusubiza inyuma, gahita bakubwira continue exporting cyangwa se ugakanda kuri quit, biterwa n'ibyo uri gushaka. Rero kugira ngo ubone iyi CapCut ntihazeho ikimaka, byose nk'iyi ngiyi ndi gukoresha ntabwo hazeho ikimaka. Muri video y'ubutaha nzabereka ukuntu wabona CapCut cyangwa se indi app yo kweditinga ukoresheje telefone yawe idashobora kuzana Mac. Naho ubutaha rero mu yindi video duhurire kuri YouTube.